Si tu auto hace ruidos extraños al girar, no lo ignorarás. Podría ser un problema grave en la suspensión o dirección. Guarda este video y evita daños costosos en tu auto. Ruido tipo crack crack al girar, junta homocinética desgastada, ruido gruñido o silbido, falta de líquido de dirección hidráulica, chirrido o golpeteo, bujes o rótulas de suspensión dañadas, ruidos metálicos fuertes, posible daño en los rodamientos de rueda. Si quieres aprender todo sobre mantenimiento automotriz, comenta mecánica o entra al enlace debajo del video. En mi curso online con más de 279 lecciones, te enseño a mantener tu auto como un experto y a ahorrar miles en reparaciones. Sígueme para más diagnósticos y soluciones automotrices, miles en reparaciones. Sígueme para más consejos de seguridad y mantenimiento automotriz.